YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Tini oro phaimani hinkhe flag tisalaimani chini TWF ni foundation day. Tak bai khe chwng bisiknwi kakha, o bisiknwi taklai bai khe bisiknwi, o bisiknwi o chwng tini 6 tarik, June ni 6 tarik o chwng sob somoi no chini foundation day bwrwi rokni chini achaimani salno chwng palio. Aboni bagwi chwng joto jagao no obo hai kheno pali tongo. Chwng oro flag tisaui ne palimani paimani yagulo chwng thangnai Khumulwngo, chini aro Khumulwngo bo kotorma kaisa chini central body chwng TWF rok khai tongo, ah jaga chwng thangnai. Obo hai kheno chwng bisi brum brum no chwng omo hai khe khlai thanai, chini foundation day chwng pali thanai. Tini ni sal wngkha bwrwi rokni foundation sal hwnjago. Oro phai manjak phaikha Tipra Mothani borom gwnang Athapani Jamatia. Teibo hambai ma rwo chini borom gwnang je TWF ni Sobita Debbarma. Teibo phai manjak phaikha chini o jaga o district ni secretary Hayung Debbarma. Teibo phai manjak phaikha o jaga o central ni member borom gwnang je Anjali Debbarma. Tai district ni secretary borom gwnang je Usha Devi Jamatia. Teibo phai manjak phaikha youth YTF rok bo phai manjak phaikha. Tai oro chini bwrwi rokni secretary rok, tai primary committee, executive committee, tai chairman rok jotono phai manjak phaikha. Tini ni sal wngkha foundation sal, tini 6 tarik June. O salano tini chwng sai mano sara Tripura o TWF ni achaimani sal hwnwi chwng palilai tongo. Tai omo paimani yagulo bo chwng Khumulwngo Nowai o kaisa kotor gathering wngnai, ah jaga chwng thanai. Chwng o jaga ang lukurokno kwcharna muchungo, chwng bwrwirok bahai khe kwrak khe bachai manai, chini dophano chwng bwrwirok bahai khe kwrak khe songchai manai, aboni bagwino.